Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo moyo halalelang. Morena nakong ena Sontaha se se kana Jehova. Modimo wa rona re bitsa wena re sa ntlong ya thapelo Modimo. Re sa ilo rapedisa mana ba rona, re sa ilo kgopela le dihlonolofalo. Re sa ilo holwa le ba bang le rona Modimo. Haholo ntate o re thuse ntate, re tle Modimo re kgone ho fenya. Haholo re fenye manaba ntate, re fenye le dipolelo tse di tsamayang re di utlwa ditsebeng, hammo le bao ba re bulelang makgotla empa fela re sa ba bone. Modimo ntate, Modimo morwa, letsatsing lena ntate, tsamaya le rona Kreste Modimo o phelang. Tsamaya le rona Modimo re bulele tsohle ka wena Jehova. Ha o le teng Modimo re tlelwa ke matla, ha o le teng Jehova tlala e fedile, ha o le teng Modimo bophelo bo teng, ha o le teng Modimo re tseba ho rapela, ha o le teng Modimo ho na le lerato, ha o le teng Modimo ho na le kutlwano, ha o le teng Modimo ho na le kutlwelo bohloko, ha o le teng Modimo ho na le bopelo bo hlomohi, ha o le teng Modimo ho na le hlompho ntate, ha o le teng Modimo re a phela ka o sa feleng. Modimo wa rona iba le rona letsatsing lena, Modimo wa rona wa phelang, Modimo leihlo le sa kwaleheng, Modimo o sa robaleng, Modimo re hlokometseng ka nako tsohle. Kreste Modimo wa lehodimo, hlonolofatsa bao ba tlo hlonolofatswang, o re thuse mo tseleng yena bophelo, tsela e boima Modimo. Tsamaya le rona Kreste Modimo wa matla ohle, e ba le rona ntate, lebitsong le le matla, lebitso lona la morena wa rona Jesu Kriste. Amen.